Ada Jopan nih. Woi. Gila lu dapet Jopan nggak ngajak-ngajak gua? Nggak mandang temen lu. Celah, namanya juga buru-buru. Ini juga job mendadak ini, cuma ada gua doang. Ya udah gua gali. Elah, atau kan kalau ada jopan begini, lu ngomong sama gua. Emang lu siapa di mata gua? Harus kudu laporan sama lu tiap hari. Emang lu menteri kekuburan apa? Ah? Allah lu. Lu kan belek gua. Kita apa-apa berdua. Bedanya gua udah punya bini, lu masih jomblo baik. Apa urusannya sama gua? Lu mau punya bini kek, mau punya anak kek, mau punya rumah berapa kali kek, berapa kek. Bodoh amat. Gak peduli gua. Kagak bisa begitu, Dok. Kita kan jadi gali kubur di sini bareng-bareng. Interview aja kita bareng-bareng di sini sama manajer. Jadi kita nih apa-apa mesti bareng-bareng. Gaji kita aja cuman beda 500.000. Udah. Untung lu datang nih daripada lu bacot-bacot banget ya. Nih, gua udah capek, gantian lu kubur dah tuh. Gua capek, udah gua gantian kubur tuh. Jadi kubur, gua nih. Iya, gantian lu kali, Bran. Capek gua. Daripada kita berbacot, kita bagi hasil. Bagi hasil? Iya udah, Bran. Setengah-setengah ya? Iya. Yaudah. Lu gali nih? Gali. Gali nggak? Gak usah lu nyemplung aja kali. Gali Gali aja. lah sekarang. Oh, iya udah. Ya udah, Bran, gali. Yo yo. Gali tuh yang cepet, Pel. Ntar keburu orang yang dateng, lubang yang kagak ada gimana? Ngomel-ngomel ntar dia. Iya. Buruan. Iya. Udah jatuh tempo nih, buruan. Iya. Ya Allah, lu gali kayak perempuan, Pel. Buruan, Pel. Sabar. Ini juga lagi digali. Elah. Segala mati lagi nih kubek. Umur udah 2 abad. Ya udah makanya buru-buru gali. Lu kayak jablay Manggarai lu. Lama banget gali lu. Ya sabar kenapa? Ngegas mulu. Tuh, nih orangnya udah nelpon nih, orangnya udah nelpon. Deadline nih. Angkat. Udah, buruan gali, buruan, gali. Iya. Halo. Assalamualaikum. Iya. Waalaikumsalam. Ya, Pak. Udah digali, Bang. Ini udah digali udah. Emang mau kubur apa sih? Ada beda yang dikubur mah. Udah saya plastikin. Udah, tunggu situ be ya. Ya, saya OTW, OT. Ya. Oke. Mantap. Udah pas. Capek banget gua. Sama gua juga capek. Emang lu capek ngapain? Dari tadi duduk baik lu juga. Udah gak usah bacot-bacot baik deh. Nih, beli air. Kalian beli rokok ya. Sama kopi. Gua pengen ngopi nih, gua asem banget mulut nih. Beneran. Tuh 20.000. Habisin aja. Nah, gini dong. Kalau begini kan gua nggak bacot dari tadi. Iya nggak? Lu jalan nih. Jangan lupa airnya. Rokok, kopi. Iya. Buruan. GPL nggak pakai lama. Bang, gimana, Bang? Udahan ini lubangnya? Sesuai permintaan tuan, lihat ukuran 3x4, dalamnya sedengkul. Emang lu tukang kubur yang paling gua andalin. Dari tahun ke tahun, dari gua ngubur macan, singa, segala jerapah. Emang lu doang kan bocahnya? Sekarang gua mau kubur ular kesayangan gua. Lu tahu? Ular kobel. Ular kobel? Gua baru denger itu namanya. Emang apa awal mulai dinamain ular kobel? Hah? Gak ada taunya lu jadi orang. Lu mah cukup gali kubur doang. Lu ngapain pakai nanya ular kobel, ular kobel? Ini dulunya ular kobel. Dulu sering ngobelin orang baik saban hari. Ah, saban hari ngobelin orang. Kalah tuh si Bembeng gak pernah ngobelin orang tuh dia. Udah sini dah, sini deh, gua kuburin dah. Kuburin dah sini. Bebe, pegang palanya. Udah mati. Ya, telah. Gak bakalan bisa gigit dia. Yang bener. Ini bener nih, sesuai Arah kiblat, arah kiblat. Arah kiblat sono. Iya, gitu. Udah nih sesuai syariat nih udah. Tenang aja. Kagak dipapanin dulu. Kagak, emang manusia dipapanin. Lah, ya Allah ulah gua sena. Kagak udah. Masuk surga dia. Tahu dari mana lu, Bang? Hah? Dia tahu sendiri lah. Oh, tahu-tahuan ya? Iya. Ya Allah. Udah nih. Udah bener itu. Udah. Kagak bau lagi tuh ntar. Kagak, udah sesuai syariat dah. Pas, cocok. Udah nih, udah kelar nih. Udah beres itu. Udah. Allah, ulah gua. Lu ngapa nangis? Udah. Ulah gua. Ulah gua. Ulah. Sabarin kawan, sabarin. Udah, lu malah nangis kenceng, udah. Ya. Dibawa tidur aja kawan, dibawa tidur. Dibawa tidur? Iya, udah, sabarin aja, udah, sabarin. Ulah gua satu-satunya rajin buat ngobel saban hari. Saban hari ngobel. Saban hari. Buset kali itu bembeng kagak pernah ngobel. Ye, buset. Udah sabarin kawan, dah. Kagak ada anuan apa kembang-kembangan gitu. Kagak ada, udah nih daun nih. Hah? Daun itu. Pakai daun. Iya. Buset. Ulah gua ini deh satu-satunya kagak ada lagi gua punya ulah. Bentar cari gampang. Dia doang yang ngerajinin ngobel. Kalau yang lain kagak ada yang bisa ngobel. Itu ada satu daerah ular nyau. Buset. Demen nyau. Iya, demen nyau. Nangis lagi ya Allah. Udah sabarin kawan dah. Udah tidurin dah. Udah, makasih ya Bang ya. Iya. Ongkosnya kira-kira berapa duit ini? Ongkosnya 1.500.000. Ntar baik saya transfer ya. Oke, siap. Ntar saya kirim ya nomor ini ya. Iya, udah. Udah. Elah. Udah. Kemana sih Ridho ya? Ditinggalin gua. Elah, gua ditinggalin bae ya. Aduh, kan capek banget. Gua minum aja dulu dah. Wah, rasanya anjing banget. Ah, mantap. Gua tidur dulu aja dah. Sakit banget gua. Gua brengsek. Aduh. Tolong. Lu ngapa, Pel? Ini buset dan muka lu catokan ular semua ini. Aduh. Lu ngapa? Aduh, gua dicatok ular. Ular mana? Gak tau gua ular mana. Gua dari mana sih? Itu gua nganterin si tuan yang punya kuburannya nih. Emang apaan sih yang dikubur? Ular. Ular. Iya. Jangan-jangan ular yang tadi lagi nyentok gua. Bah. Pel, ular siluman, Pel, kabur, Pel. Pel, Gua Pel, kabur gua. Aduh, Pel, kabur gua, Pel. Ular siluman, Pel.